lagi ke air terjun, enak banget. Jauh letaknya dari Solo, dari rumah jauh. Enak. Air terjun di bawah sangat deras guys, dan kita lihat tuh air terjunnya lebat banget, ada busa-busanya gitu ya guys. Tadi lihat banyak juga orang yang mandi hampir di bawah air terjun. Lihat tuh, ibu itu tuh ibu itu tuh yang pakai kerudung warna merah di bawah air terjun. Enak. Sayang, aku gak bisa berenang. Makin lama makin air terjunnya makin dingin rasanya. Tadi itu yang biar tehnya cepat dingin. Ini kalau itu tadi aku pakai ini. Aku masukin bekas kopi masih kotor, biarin aja. Nggak ada penghuninya ini. Air terjunnya nggak kelihatan ya, air terjunnya di sono. Di atas harus naik tangga dulu kalau mau ke air terjunnya. Ini aja tuh air terjunnya yang ada di bawah. Tadi aku udah ke atas. Tapi ituan. Tapi aku tadi udah foto-foto. Enak loh. Tapi lebih enak lagi